Nagu eelnevatest loengutest juba teada oled saanud, on rände riiklik reguleerimine üsna uus nähtus. Aga kuidas seda ikkagi täpsemalt tehakse? Sellele küsimusele järgmiseks vastuseid otsimegi. Rändepoliitika kesksed küsimused on, keda me siia ootame, kui palju ja mis eesmärgil. Nii võime näiteks eristada töörännet, pererännet ja õpirännet. Kõige sagedamini on rändepoliitika fookuses just majanduslikud eesmärgid. Näiteks võib ränne olla lahendus tööjõupuudusele, mis pärsib majanduskasvu. Tööjõupuudus võib olla üleüldine, näiteks kui tööealine elanikkond on mingil põhjusel järsult kahanenud. Struktuurse tööjõupuuduse korral napib aga inimesi mingitel konkreetsetel tegevusaladel. Sellest lähtuvalt saavad riigid otsustada, kas liberaliseerivad rännet laiemalt või eelistavad konkreetseid sektoreid. Mõnikord vaadatakse rännet ka mitte kui mingi probleemi lahendust, vaid pigem võimalust, mis annaks konkurentsis teistega eelise. Mis oleks, kui me suudaksime oma riiki meelitada maailma kõige helgemad pead ja ettevõtlikumad hinged? Need, kes ei tee lihtsalt tööd, vaid otseselt või kaudselt loovad töökohti paljudele teistelegi. Selleks on paljud riigid välja töötanud erinevaid nii-öelda talendirändeskeeme, mille sisuks on nii võimalikult paindlike sisserändereeglite pakkumine sellele sihtrühmale, kui ka oma riigi kujundamine atraktiivseks sihtkohaks. Et olla järgmine Silicon Valley, piirkond California osariigis, mis on saanud tõeliseks inseneride ja IKT talentide mekaks. Mõned riigid lihtsustavad samadel põhjustel ka õpirännet. Tänane andekas välistudeng on homne tippspetsialist. Lisaks on ta jõudnud õpingute käigus juba sihtriigi ühiskonnas kohaneda ning seetõttu ka lõimuks paremini. Teinekord täidab õpiränne aga hoopis teistpidist eesmärki. Riik ei soovi mitte importida tulevikutalente, vaid hoopis eksportida oma kõrgharidust. Pakkuda mõõduka tasu eest tudengitele võimalust omandada heal tasemel haridus koos välismaal elamise kogemusega. Välistudengile võib see olla hea stardiplatvorm rahvusvahelisele karjäärile või ka õpitu rakendamisele kodumaal. Sihtriigile ning ennekõike sealsetele ülikoolidele on see aga arvestatav sissetuleku allikas, mis võimaldab veelgi sealset hariduse ja teaduse kvaliteeti tõsta. Loomulikult ei lähtu rändepoliitika eesmärgistus alati üksnes riigi omakasust. Rändaja ei ole mööbel, mida niisama siia-sinna nihutada võib. Temalgi on inimõigused, sealhulgas õigus pereelule, mis on kirjas juba ÜRO inimõiguste deklaratsioonis. Sellest tulenevalt peavad riigid võimaldama näiteks tööle tulnud välismaalasel teatud tingimustel kaasa võtta ka oma lähemad pereliikmed. Pereränne tõstab rändemängus paljuski panuseid. See võib tähendada, et ühe töörändaja asemel saabub riiki hoopis 4-liikmeline perekond. Niisiis peavad riigid korraga juhtima hästi erinevaid rändevoogusid. Ühtedesse valdkondadesse on vaja inimesi juurde meelitada ning selleks tehakse neile riiki saabumine ja näiteks elamisloa taotlemine võimalikult lihtsaks. Nimetame neid inimesi talentideks. Samal ajal võib aga olla inimesi, kes küll väga tahaks sinna riiki tulla, aga tegeleda hoopis millegi muuga. Seda ei pruugi riik aga soosida, sest poliitika eesmärgid on mujal. Ning lisaks tuleb üks silm hoida veel kohalikul elanikkonnal, ega suurem rõhk rändele neile probleeme või ebakindlustunnet kaasa ei too. Piltlikult öeldes on riik nagu maaparandaja, kes rajab ühtaegu nii jõepaisusid kui kuivenduskraave, et vett ühte kohta piisavalt jõuaks, aga samas teist kohta üle ei ujutaks. Ja samal ajal ehitab see maaparandaja veel veetorustiku selleks, et saada hoopis kõrgema kvaliteediga joogivett ja veenab kohalikke, et see vesi on täitsa joodav ja nii edasi. Kõiki neid kaalutlusi arvesse võttes töötavad riigid välja erinevaid rändeskeeme lausa kirurgilise täpsusega, et eristada erinevaid ränderühmi ning vajadusel neile ka erinevaid reegleid kehtestada. Näiteks Ameerika Ühendriigid on loonud mitukümmend erinevat staatust sinna minna soovivatele inimestele. Erinevate skeemide vahel orienteerumine võib olla kaunis keeruline, aga riigile annab see hoobasid juurde. Näiteks, kui muutub mingi valdkonna tööjõuvajadus, ei pea tervet süsteemi ümber tegema ega sellega kaasnevate mõjudega tegelema.
samuti on riikidel erinevaid hoobasid, millega rändemahtusid piirata. Ütleme lihtsustavalt, et meil on kvoodimeetod, tööturu kontrollimeetod ja punktimeetod. Kõige lihtsam meede on kvoot. Kehtestame näiteks teatud viisaliigile või üldse kõigile sisserändajatele konkreetse piirmäära. Näiteks otsustame, et meie kvoot on 100 supermodelli aastas. Ning 101. ütleme viisakalt, et kahjuks rohkem pole vaja. Proovige järgmine aasta jälle. Muidugi võib vaielda, et pole ühte õiget arvu. Kõik sõltub nõudlusest. Näiteks ühel aastal on tööd kõigest 10 supermodellile, kuid siis laieneb mitu mainekat moemaja ning järsku läheb neid vaja 150. Seetõttu kasutab valdav osa riike teist meetodit. Kontrollida mingi kriteeriumi alusel tööturu nõudlust. Näiteks riiki lastakse ainult need supermodellid, kellel on ette näidata juba tööleping kohaliku moemajaga. Veel üks hirm, mis töörändega seondub, on see, et äkki viib odav välistööjõud kohalike palgad alla. Teate küll, tulevad need odavad välismaa supermodellid ja täiesti mõeldav on kehtestada näiteks palganõue. Ütleme, et välismaa supermodellile tuleb maksta vähemalt sektori keskmist palka. Aga on ka riike, mis rakendavad punktimeetodit. See meetod ei püüa paika panna, mitut supermodelli parasjagu vaja on, vaid lubab tulla kõigil, kel võiks olla potentsiaali, et sihtriigi elu ja majandust edendada. Näiteks antakse sisserändajale punkte keeleoskuse, hariduse, eriala ja töökogemuse alusel. Et kui oled doktorikraadiga andmeanalüütik, siis midagi muud polegi vaja, tule ainult. Kui sul on aga vaid keskeriharidus, oleks piisava hulga punktide kogumiseks vaja, et valdaksid ka kohalikku keelt ja et sul oleks taskus juba ka tööleping mõne kohaliku ettevõttega. Veel üks küsimus, mida riigid rände puhul otsustama peavad, on, kui kauaks välismaalane sinna jääda võib. Mõned riigid, näiteks Kanada või Austraalia, annavad mõningatele ränderühmadele juba saabumisel alalise elamisloa. Teised, näiteks enamik Euroopa riike, annab tavaliselt kõigepealt alla 5-aastase kestusega elamisloa, mida mõne aasta pärast uuendada saab, kui välismaalane soovib kauemaks jääda ning paistab, et ka näiteks tööturul teda endiselt vaja on. Teatud ränderühmade puhul püütakse aga kultiveerida hoopis lühiajalist või ringrännet. Näiteks lubab enamik Euroopa Liidu maid 6–9 kuuks välismaalasi lihtsamaid hooajatöid tegema, mis järel tuleb neil oma koduriiki naasta. Mõne kuu pärast võivad nad aga uuesti mõneks ajaks Euroopasse tööle tulla. Selle skeemi mõte on võimaldada töökäsi välismaalt tuua sektoritel nagu põllumajandus või turism, kus teatud hooaegadel on vaja suurt hulka just lihtsamat tööd tegevaid töökäsi. Hooajatöö skeemiga püütakse vältida olukorda, kus madala kvalifikatsiooniga rändajad asuksid koos perekondadega püsivalt elama koha peal, kus sektori võrdlemisi madalad palgad nad vaesusriski mõistaksid. Samas hooajati kõrgema palgatasemega riigis tööl käies võib teenida täitsa arvestatavat sissetulekut, millega parandada oma elujärge päritolu riigis ja elavdada ka sealset majandust. Nii et kaudselt on hooajatöö isegi omamoodi arengukoostöö tööriist. Muidugi võib kõige siin räägitu kohta öelda ka, et nii ilus on pilt ainult paberil. Rändeuurijad ütlevad mõnikord, et pole ühtki teist valdkonna poliitikat, mis sama tihti läbi kukuks kui rändepoliitika. Riigil võivad olla paika pandud väga konkreetsed eesmärgid, mida rändepoliitikaga saavutada püütakse. Samuti nutikad meetmed, mille abil kontrollida, et kohale jõuaks üksnes soovitud isikud ja mitte need, keda ei soovita. Aga olla see maaparandaja Toru Luksepp, kes ühtesid alasid kuivendab, teisi niisutab ning samal ajal ka joogivee süsteemi rajab, on päris keeruline.